Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 18 tarík Epril 2026, cónibar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boináin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán bicí zoruri hóbor, ehón ehón Bormá Arkanot ar duniya bóre soledde hálotor uore. Aijjar foóila hóbor eéde, Arkanot asé dé zalem Nazi Mog bagiye Búsidongor ziyólottú takriban 63 zon foijjonto manúic eri diyé dé, éçe bútore 47 zon foijjonto Ruáingga ókkol asé, ziín benakosúr e Nazi Mog bagiye bondí gorí raikkíl. Goto hailla 17 tarikor din acanokot Mog bagiye Búsidongor ziyólottú 63 zon manúic eri diyé dé, héçe 47 zon Ruáingga ar 20 zon Mog, ziínore Mog bagiye dóri raikkíl. Ar héçe 34 zon Ruáingga Búsidongor ar 13 zon Mongdur. Ar ze manúic eri diyé, manúic iín bicí jismani komzur ói giyé goi, ar manúic iínottú dhoilla bodhoilla biyaramor cíkar óiyaré manúic iín moribárottú óiye dé héndilla hálotor mazé óit fare, híanolla Mog bagiye eri diyé. Aró MDN or report mutabek manúic iínottú fóoron elacor zorurot óiye, ar hítarar hána fina, racon fattiri, ar hítarar sóhulot bicí zorurot óiye, noóile manúic iín mori zaibogói dé héndilla hálotor mazé. Hétolla manúic iínottú becá-becí modotor zorurot óiye. Kessú maincór femili héçe asé, ar kessú maincór femili Bangladecor muhajirin kemor mazé. Yíanolla femilir maincé foijjonto ítararé nosinédde héndilla hálot ói giyé goi. Duniya bórot asé dé Ruáingga bái boináin, onorá tatallukat goríyaré ziyólottú goto hailla eri diyé dé manúic iínoré kessú modot goríbolla bóliyaré aros yíano MDN or torfóttu goijjé dé. Yárbade arókkan samaji zoruri hóbor, Bangladecor muhajirin Ruáingga kemor mazé asé dé Ruáinggar samaji namaindegi zimma ada gorédde UCR komitir torfóttu muhajirin kemor mazé 33cán kem asé, fottí kemot zai zaiyaré ehón ehón hás gorí Ruáingga ókkol keéngoríyaré nizor hók nize siníbou ar nizor hókolla bóliyaré mukabela goríbou ar nizor hók loi nizor wotónor mazé wafes zai faribóu, iín siníbolla, buzíbolla hár tabkar manúic loiyaré dheili purugram ókkol muhajirin Ruáingga kemot asé dé UCR ofisor mazé gorédde asé. Goto hailla cúkkurbar dino uggúa komiti baindé, ze komitir mazé taalim yafta, zanoiya, buzóiya ar foçaleka yut nojuwan ókkol asé. Hás gorí komiti híbar moksód óilde Ruáingga ókkolóttu rifuji laif lamba ói zargói, maincór zehen nizor wotónottú, nizor hókottú hóthiyaré oinno oinno cizor mazé lagi zargói. Híinottú hóthaiyaré arekbar ódode hámica yad aiyé dé endilla nizor wotónot nizor hók nizottú hásil gorá foribóu, yárbade nizottú nizor góror mazé zoi foribóu. Yían ekkán zehénor mazé hámica táibolla, nizor wafesir uore toiyar tákibolla, mozbut erada rakíbolla, ar mozbutor sáñte nizor hók loiyaré zai faribár moksód fottí zone fura gorí faribólla, hotá hoói faribólla lagatar UCR e kucíc gorát asé. Zendilla duniyar mazé uggúa maincór beggúnottú aró dhoóñr taakot óilde elóm. Elómor zoriya insánor bútore kuwot taakot aiyé, kiyólla zani fare dé, sini fare dé, yíanolla ehón Ruáinggar somajor mazé taakotor zoriya anfoço jahel obús maincé foçaleka zanoiya maincóre gulam banaiyaré raikké, zendilla ittiba goríbolla, héçe bútore foóila thiañr bol, yárbade taakotor bol iín loiyaré. Yárbade ehón aró taakot social midiyar, social midiyar dour endilla dé, ekzone arekzonoré andekkiya zendilla mone hoó héndilla hoói fare, gorí fare, yíanor zoriya yíanoré taakot banaiyaré yó héndilla hodún hálot ókkol Ruáingga koumor somajor mazé zetará behétori koumiyoti ar somajor kamiyabilla bóliyaré ham goré, ítarar fisottú fóoron hodún ektelaf, koumor bútore misá jútha hoói 24 gonthá fitnat raké dé héndilla hodún manúic asé, ziín hás gorí WhatsApp universityr mazé. Ehón yíantu dui ek mac bondó accíl, arekbar cúru goijjé. Óiya noóiya hámica ódede manúic uún ziín hítarar zuban kúille foidaic óiye lotiyaré ektelafor mazé koumor bútore honókkan behétor ham óibar rasta mouka óiye dé óile fóoran niyoli aizagói, keéngorí ektelaf gorí fitna goríyaré hé mouka behétori yíanoré hótom gorí di fare dé, hétun foijjonto lagatar fitna gorát táke. yá arekbar cúru óiye. Yárbade arekkán zoruri hóbor, Bormar militeri kaunsil hókumote ehón raza boni decór hókumot gorédde thaimor mazé ehón Aikkafor elakat hás gorí Arkanor mazé takriban 17 wán thoónottú 14 wán foijjonto Mog bagir hátor mazé kobza kontrol asé, zettú militeri kaunsil 2024 or mazé giyé goi. Héçe bútore Rambri thoón asé, yíanor mazé sairó dhákottú doriya loiyaré jethi banaiya, zeçé boro boro larair nevi jaáñs ókkol ar malor nevi jaáñs ókkol óuzi fare. Ehón Rambri doriyar hañsar mazé arekbar militerir bodda bodda larair nevi ókkol aiccé, ziyánolla Mog bagir midiya riport mutabek goto hoto din foijjonto no aiccíl, ehón arekbar militerir larair nevi aiyaré zaga zaga hórkot ókkol gorér. Yíanolla Mog bagir kobza asé dé eriya inor mazé zeéñtte larair nevi no aiccíl, héeñtte manúic ókkol mas sái faijjé, ar oinno oinno ham ókkol doriyat ar hálor mazé zaiyaré gorí faijjé. Ehón arekbar militerir larair nevi aiyóne manúic ókkolóttu hóf foida ói giyé goi héen hoi, ziín Mog bagir Mog ókkol asé, ítara midiyat Mogor hoiyé dé yíano Mogor midiyat leikké. Aró goto 11 tarík lotiyaré jaáñs ín Rambri doriyar hañsar mazé aiccé, takriban aái baade zailla zade hítararé ehón cek gorér ar hítarar loiyaré bala bortau no gorér ar maribár dóñk ókkol der, aró dhoilla bodhoilla manúic ókkolóre óiya no óiya zulum ókkol ehón larair nevi aiccé dé hítara gorér héen hoi Mogor midiyar mazé zútha misá purubaganda ókkol gorár roiyé. Hákikotor mazé ehón Arkanor mazé Bormar militeri kaunsil hókumot boói baade lagatar larái ar óuror háwayi jet pilin óti meçir larái óti zaga ziín eri gíl goi híinoré dubara militerir hátor mazé kobza goríbolla kucíc gorér. Ar dhákottú Mog bagiye ziín hásil goijjé dé zaga asé híinoré tarár hátot kontrol rakí aró ziín thoón ókkol ehón Mog bagiye kontrol gorí no fare, kobza gorí no fare, híinoré yó 2027 ot bútore bútore loibó héen hoi sócal midiyar dóñk ókkoló der. Ar dhákottú militeri kaunsil hókumotoré ehón ASEAN or bútore asé dé dec ókkole kobul gorí loi furafuri sáñt di zaibolla ar fura militeri kaunsil hókumotor uore etminan asé dé híyan loiyaré héndilla hálot ókkol foida gorér. Ér bútore Thailenor foren ministar adde dui lombor raza ankarib Bormar mazé aiyédde héndilla hóbor ó aijja niyoille dé asé. Yárbaade ar dhákottú militeri jeneral Min Aung Hlaing zibá ehón raza óiye híba Cinar mazé yó doura goríbolla bóliyaré thaim mokoror goijjé. Motolob, ehón Bormar mazé militeri jeneral Min Aung Hlaing raza boni giyé goi, Bormar hálot ar dhilla ói giyé goi, héndilla thaimor mazé mozbutottú mozbut óibolla bóliyaré kucíc ókkol gorér. Sirif muhálefot gorédde militeri kaunsil hókumotor ziín NUG ar kessú endilla Bormattú oinno decót Yurupor mazé giyé dé endilla parti ókkol asé, endilla manúic ókkol asé, híine mogor hákikotor mazé ektelaf gorí, muhálefot gorí kessú gorí no farer, furafuri militeri kaunsil ódde kamiyabot ói zargoi, ói giyé goi. Héndilla hálotor mazé hodún Rohingyar ekthibis lidar ókkol Yurupor mazé asé, hítara yó NUG r fúañti ar Bormar kessú politician ókkol loiyaré taallukat asé, ar kessú endilla organization ókkol loiyaré taallukat asé. Hítara zendilla advice der, zendilla hoór héndilla ódde Rohingyar lidar ekthibis organization ókkole yó ódde agor tal híba loiyaré lagatar mehénnot gorát asé. Ek fiçi foijjonto woktitor uore policy re, ideology re bilkúl no bodole. Kiyólla fisóttu background zendilla hoór héndilla ódde gorá foredde híyanolla. Yíanolla bóliyaré Rohingyar azadi, Arkanor hók, Rohingya koumor hátottú zeto zeto dure zargoi. Ziín lidargiri, ekthibis gorá, yárbaade organization boniyaré ham gorá, revolution gorá, siyasot gorá, iínor zoriya buzá zade Rohingya koum bicí behétorittú behétorir rastar mazé zar, age zaiyaré azadi faibó héndilla. Mogor hákikotor mazé tokdirot accíl dé, nosibot accíl dé, híin foijjonto hótom ói zargoi. Kiyólla héttu nuksanor bákkan fade, ekkená gorí honó zagar mazé zaiyaré Rohingyalla dhoóñr organization loiyaré mati faijjé dé óile, boro boro midiyar mazé interview di faijjé dé óile, yárbaade adalot kuthor mazé kes gorí faijjé dé óile, saití dekítí fúniti gom lage, mogor ducmon Mog Bormaye híinoré sai saiyaré Rohingyalla bóliyaré aró háñtbar bañdé. Yián Rohingya koumor somajor mazé Allahu alam hoótte buzonot aibó. Hákikotor mazé aibó yó kiyólla, ziín mozlum Rohingya koum pablik ókkol asé beggúlun zeheni mazur, zeheni gulam, zendilla maincé hoó híanoré biccác goré, hás goríyaré zútha misáróre endilla etebar goré dé, hákigot nize zane dé híanor uijjonto háñzai feli ar ezzone misá hoódde híanoré etebar gorí boi táke, nizor duk nizor kualot. Nize lekí baade ar ezzonor muúntu zaiyaré, Allar hañsé zaiyaré, sirif dua gorí, foriyad gorí dé, yián zani dé, onora añára Ruáingga bái boinain beggúlune. Hétolla ódode Ruáinggar kaid, lidar, ektivist, oganaizecon beggúlun er masum mozlum Ruáingga koumor masumiyotor uore faida gorédde. Hétolla hoiyé dé, ze koumor hé lidar Allaye maincór niyot mutabek amol goré dé, niyot hísafe ítarar halot héndilla goríyaré de dé. Bidecór hóbor, ehón ehón duniyar bodda larái solédde, Amerika, Israil, Iranor dormiyanor mazé aijja dui ek din lóti óiye dé lagatar dubara muzakarat, dubara ceasefire negotiation goríbar ziyán hóbor asé, yián ehón eddúr notija foijjonto foóñiccé dé. International BBC report mutabek aiyédde háilla roibar din zibá Iran adde Amerikar dormiyanor mazé safarati muzakarat goríbolla buliyaré hotábattára solér, Iranor torfóttu ehón foijjonto híanoré mustokil kobul gorí nólo buliyaré BBC ye Iranor news agency ókkolóttu fúinne dé híanoré leikké. Yárbaade larái bonor muzakarator mazé zodi aré dúka dedde óile dúkar juwab Iranor torfóttu zorur dibo hén hoiyó hoiyé dé asé. Yárbaade aró ehón foijjonto ziyán Hormuz Strait doriya asé, yián Iranor kontrolor mazé mukammal tákibo. Honó domki, honó corotor uore nokúlibo, sirif kúlibo dé gulunólla otúnor mazé zetúnot Amerikaye mukammal tor uore zamanot de, garanti de, hétukkúnot. Yárbaade ehón foijjonto areggúa zibá bodda bolok solér, hás gorí negotiation olla de, ar ehón solédde laráir mutallek aman cánti aibólla, ar Middle East or cánti aibólla. Héçe bútore Misir, Turki, Saudi Arob, Pakistan, ítarar bútore uggúa behétor diplomasi solér, zibár Amerika adde Iranor dormiyanot solédde laráire muzakarat loi bodoli negotiation goríbolla. Yé doura ibár mazé Pakistanor raza Shehbaz Sharif fottí decót doura gorí baade ehón Pakistan foóñiccé goi. Ar zibá General Asim Munir asé, ibáye yó Iranor mazé mustokil doura goijjé. Ar edda hottú Iranor foreign minister e hoiyé dé, ziyán Hormuz Strait doriya asé, yiánoré Irane hámica kúla rakíbolla buliyaré saár. Ar edda hottú Iranor military navy ókkol doriyar mazé ducmonoré cíkos dibolla buliyaré mukammal tor uore toiyar asé dé yiáno elan goijjé. Yárbaade dec duniyait ehóno lagatar Amerikar raza Donald Trumpor mukálefot duniyai dinottú dine tez boçí aiyér. Éçe bútore Italiya beggúnottú aró age foijjé Donald Trumpor mukabelar mazé, hás gorí Israil adde Amerikar mukabelar mazé. Yíanolla duniyar ehón sobse beggúnottú aró mochhúr coksiyot ar bahádur world leader zibá Italiyar Meloni asé, híbar kreditor mazé international midiyar report zar. Sirif Iranor himayotot ar bodducmon dunúzonor mukálefot kúliyaré nodorai gorédde híanottú. Fúnoiya buzíya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.